mwakhumata chemwa vuto nchani mchimwene blazi yankolo bwanji mtsinje wa misozi m'maso sukutha ndadziwa muli kudzifunsa kuti oja udapitawa ali kuti ndamva ena akuti ali ku paradiso enanso ati ku gehena kulira nawo moto koma ena nkumati ayi ali pachafadhala Abrahamu chifukato lindiuza chani baibulo langa pa za imfa kodi simunamva adawumba dongo na uzira wa moyo mpweya wochokera kwa namalenga 2:7 Genesis nanga wanu mtima usautsikiranji pakomwe abale akufa ali o Davide kumulalikitu odati fumbi kufumbi ndinso wake mzimu kwa namalenga kodi musiyanitsa bwanji moyo wa nyama ina nditi chogwera munthu nayonso mbuzi mchimodzimodzi poti ikafa yafa basi inunso mchimodzimodzi ndati nthawi yabwino iyi yolapa ndi kukonza moyo wanu poti mupita inuku kulapa kulibe tulo tikakoma tachiyembekezo ndati anawo aleleni moyenera adziwe Yehova mukadali moyo nawonso akazi anu apatseni chozama chikondi poti kumanda kulibe chikondi abambo mikomi apatsire mtuni poti awo nawonso akudikira kudzawadyetsa inu mukapita ndati amfumu osanyada ndi ufumu wanu lapani mukonzekere wamkaka ndi uchi uli mkudza ufumu ndati ndinu odala podziwa kuti mudzafa 9:5 mulaliki chidani kulibe ndinso sagawana kalikonse ndi amoyo kufa kuli chiyembekezo asisi ablazi osalira mudziti pitani tidzaona nanso Yobu akuti pansi agona munthu kufikira miyamba naukitsidwa kutulo naye Davide wavomera kuti ampenyetse ake maso kuti angagone tulo tofa nato 2:7 Samueli wanenanso kuti akadzakwana masiku adzagona ng'ombe zidzatsala agogo akazi adzatenga ena mwamunayo adzatenga ena mayi chuma musatana chocho achibale adzaphera napo inu mukadzagona tulo tachiyembekezo ndatitu tilibe ukamuna tulo iti kaya mumadya zitsulo koma ito sitiopa izo palibe makani kuti simpita poti ananga sadakule pena kuti ndayamba kumene apamwamba nyumba pena ndamaliza kumene apamwamba maphunziro kapena ndakwatira dzulodzulolo ikakukonda ndithu mapita kukagona tulo tachiyembekezo kumanda osati kumwamba muti kumwamba bwanji pomwe Lazaro anatuluka m'manda ndati bwanji kusamva Yesu akuti analinso m'manda asanapite kumwamba ndati wakufa makhala ndi kuwola m'manda osati kumwamba 11:39-41 Yohane ati atichotsere mwala ndani kumanda osati kumwamba ndati wanena ndani kuti akufa mavuta nayo mizimu yofuna zakudya ndati ndidziwitseni zachoka kuti akudandaula kuti akufa anthu mthuzi kumanda nanga awuzidwa ndi yani kuti ana awo akuzunzidwa ayi awo sadafe kumafufuzani mwina akugwira ya Satana ntchito ndati kuwaza madzi oyera mtembo sikusintha kanthu ngati wafa negative ndi negative kaya makwaya koma opanda Yesu mpambali inu konzetserani mtimawo mukadali chikumire poti ukafa ukagona tulo tachiyembekezo kumanda osati kumwamba landiuza baibulo langa kuti akufa amakhala kumanda osati kumwamba tsono sinthani khalidwe poti baibulo lanena uko akufa ali kuti ali kumanda osati kumwamba Malire